Desindeyiz. Reyna vaza, sima koyt ra ameyê mesela, he. Ma Dêrsim ra ameyîmî. Dêrsim ra ameyî. Namê dewa sima çik a? Namê dewa ma Zazaw. Heya. Dewa Zazun vanê. Dewa Zazun, ya. Heya. Ser o yazılıyor. Sima Zazakî qesey kenê? Ma Zazakî qesey kenîmî. Ma, domanê ma zonenê da Zazakî? Domanê ma zonenê ama tornê ma anlamîş kenê, nêşkinê veng kirê. Fransa dirê. Fransa dirê, ya. Ha, çêna mi, lacê mi ra zê ma konuşuyor. Da Gel Genç Köyü diyorlar, bilmiyorum. He. Esas öyle bir köy var mı yok mu bilmiyorum. Tu Zazakî zonena apo, Zazakî zonena? Heya. Heya. Qesey kena ama. He. Baba Düzgün lacê Ana Yemiş vaten ke, sinorê hêgunê sima hana bellî yo. Bêrên hêgunê xo rê wayîrên bikirên. He. Baba Düzgün hîn vatên. Hêt vatên, he. Yanî sinir hata ta yeno. Vatêne siniro hêgunê sima hana bellî yo, ma bêrên hêgunê xo ra wayîrên bikirên. Wayîrên bikirên, he. Lacê Ana Yemişî. Ya. Baba Düzgün. Baba Düzgün. Namê dewa ma çi bî uca de ya? Aşîr, sima kamcî aşîr e? Gel, gel. Şêx Mehmedî mi? Şêx Mehmedî mi? Aşîretê Şêx Mehmedî mi? Pîrê sima kamî? Pîrê ma jî Baba Mansur e. Ocaxê Baba Mansur. Bak, Düzgün ayrı. O pîr o. Mansur Hoca. He. Mansur Hoca. Namê dewa sima çik bî, onca reyna va. İşte, îta, Dimilî vanê. Yanî Zaza vanê. Son dewî Zaza estê naza? Îta de xo rê di dew estê Zaza. Di dew estê, ma? Ju dewa ma, ju na. Na jî, na dew jî akrabê ma yê. Akrabê, he. Hurda ney mezrayî, dew zî nîyê. He. Son